Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Ogostor 23 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorár bái Solman. Gotoháliya raitor 2 baza lóti beinna 7 baza foijjonto Kemp 9 or mazé añctho APBn or torfóttu uggúa especial operation solaiyé. Ei operation híbar mazé uggúa maincóre dóri faijjé bóli añctho APBn or torfóttu zahér goijjé dé hé mutabek zana giyé. Dóra háiye dé manúic híbar nam óilde Abul Hácim, bafor nam Umar Hámza, 32 bosór. Íte táke dé Kemp 9, Block F 3 lombor mazé táke. Dóra háiye dé manúic íbar uore yar age becá-becí zulúm goijjé dé rekod ókkol asé. Ótolla bóli manúic íbare gereftar goijjé dé. Yar age kosúri goijjé dé héçe dara nombor 143, 341, 323, 325, 326, 102, 114, 34. Edún dara loi luwai tákonor baade ahér hár añctho APBn e especial operation mariyóne e Abul Hósen hóde íbare dóri faijjé dé. Ei rifuzi kemor mazé yíbar hás ham goré dé manúic hín ar ostoror hátiyaror bol daháiyóre am maincóre dhor laga dé manúic hínoré. Yar baade adalotottún waren zari óiye dé manúic hínoré endilla especial operation mariyóre dórer. Dóra háiye dé manúic íba óilde aró suruga zimmadar, zibáye rifuzi kemor mazé becá-becí kosúri goijjé dé. Ei Rohingyar namor uore hátiyar dóriyóre e gundagiri, dhahátigiri, yíbar ham. Gotoháliya Koksbazaror mazé Rohingyar babote boro uggúa mojlis goijjé. E mojlis íbar mazé siyasi ókkol, Tripura alsir manúic ókkol, Bangladecor manúic ókkol, Rohingyar sorgana ókkol házir accíl. E mojlis íbar mazé boóut zone boóut dhóilla nizor moncáre zahér goijjé. Éçe bútottu Koksbazaror uggúa dhoóñr bebcayi híbaye nizor moncáre zahér gorédde hondhilla gorí bóli hoilé, Arkanor zobinottú Bangladecor mazé zedúkkun yaba theblet aiyér, uún bekkúlun Mog bagir. E Mog bagiye e yabar besa kinare hítarar sódori banai félaiyé. Ar yabar besa kina goríyore thiañ loiyóre uúnor zorurot ókkol furai farer. Ei ejlas íbar mazé Rohingyar woton wafesir mutallekó lamba gorí sola foramorco solaiyé. Ei yaba thebletor zoriya Bangladecor becá-becí nuksani ór bóli hoiyé. Yar baade ei yaba theblet uún Bangladecót foida ódde no, uúnor foida óilde Arkanot. Arkanottú boniyóre uún Bangladecor zobinor mazé góledde bóli hoiyé. Bangladecor bordaror mazé BGB asé, Coast Guard asé, fulic asé. Edúkkun kanunor manúic tákonor baujud ó Bangladecor mazé yaba theblet góli faredde yíanor uore sual tuli aiccé. Ei yabar ham gorédde iínoré Bangladecor hókumote honóttot kobul nogoríbo de yían yar age Bangladecor hókumotor torfóttu elan gorí diyé. Ehón yaba bebca gorédde manúic uúnoré boro boro operation mariyóre dóribar asé. Aijjar hotá